Mae'r taflenni yma wrth ymyll lle mae Dafydd yn sefyll nawr ar y top. Cymrwch un fe fod chi'n ymwybodol o'r dyddiad. A i rai ohonoch chi sydd yn rhy hen i fynd i'r mini gwersyll, mae yna opsiwn arall. A fi'n mynd i ofyn i Dafydd i sôn am yr opsiwn arall. Diolch Dafydd. Diolch, Gwydion. Ie, mae hafan yn digwydd mis Mehefin. Da ni'n siŵr o'r dyddiadau, bydd y dyddiadau gynddon ni erbyn diwedd yr wythnos. Ond mae hwnnw'n wersyll i bobl sydd, fel oedd Gwydion yn dweud, yn rhy hen i fynd i'r gwersylloedd. Rwan, mae rhywun yn cael y syniad, rai mi gyfaddau, 2 blynedd yn ôl neu 3 blynedd yn ôl, es i am y tro cyntaf. Ac o'n i'n meddwl, beth sy'n mynd i ddigwydd yma, os yna'r brofiad geriatric cyfnadwy yn mynd i ddigwydd. Dwi'n gwybod, dwi wedi ymuno efo cor pensiynwyr ar gyfer y Steddfod, ond do'n i'm yn siŵr beth yn digwydd. Mae yn wersyll hwyliog, mae'n wersyll braf, dos a ddim cyfyngu oedran mewn gwirionedd, so da ni'n hapus i groesawu unrhyw un. A mae yna hwyl i gael, mae yna drip i gael ar ddi Mercher fel efo'r gwersylloedd eraill. Mae'r gymdeithas yn dda, mae'r bwyd yn rhagorol. A mae yna amrywiaeth rhyfeddol yn y bore. Da ni fel arfer yn cael rhyw amser i weddio a wedyn Anerchiad. A wedyn yn y prawn mae yna wahanol weithgareddau. Mi nos mae yna rhai'n dod fewn i siarad am wahanol bethau. Mae'n wythnos braf a fydden ni wrth yn bodd yn gweld mwy yn dod. Gall sicrhau chi dio ddim yn brofiad geriatric. Fydden ni wrth yn bodd yn gweld mwy yn dod. Mae hyd yn oed cystadleuaeth yn digwydd yn ystod yr wythnos. Mae yna fwy nag un cystadleuaeth. Mae yna rai'n chwarae tennis bwrdd, a dwi'n meddwl bod yna rai fel sy'n nhw'n trio trefnu cystadleuaeth tennis bwrdd. Ond hefyd mae yna lunio brawddeg, mae yna sgrifennu emyn, mae yna wahanol bethau fel hyn yn digwydd. Felly, os ydych chi'n siŵr, dowch beth bynnag. Achos, fel dwi'n dweud, mae'r gymdeithas yn arbennig iawn. Yn y gwersyll i bobl chydig bach yn hŷn. Diolch yn fawr. Fel un sydd wedi gweld gwersylloedd gwahanol yma, mae yna hafan Saesneg i gael hefyd dwywaith y flwyddyn. A yn aml iawn, mae fwy o sŵn yn yr hafan na sydd yn y mini gwersyll. Felly mae yna hwyl yna, gai annog chi i fynd. Siwd i chi bore yma? Mae'n siŵr bydd sawl un yn gofyn y cwestiwn yna i chi ar ôl yr oedfa. Falle heb weld chi, a pari yn sôn bore yma. Yn tueddiad ni yw dweud, iawn, diolch. So mae peth yn yr eglwys. Falle bod ni'n dweud, iawn, diolch. Ond falle nid hynny yw y gwir. Gai annog ein gilydd, peidiwch rhannu popeth a phawb. Ond peidiwch bod yn ofn i rannu a unigolion chi'n ymddiried ynddyn nhw. Rhannu baich. Yna rai bobl chi'n gwybod newn newyddio amdano chi yn eich sefyllfa. Mae Crist yn dweud yn Iowan 6:37. Bydd pob un y mae'r tad wedi roi i mi yn dod ata fi, ac ni fwriaf allan byth mor sawl sydd yn dod ata fi. Gadwch ni weddio. O Dduw ein tad, diolch beth bynnag yw ein sefyllfa ni bore yma, bod ni'n gallu dweud gyda sicrwydd ein bod ni yn ddiogel yn yr arglwydd Iesu Grist, na all dim ein gwahanu ni oddi wrth dy gariad di yng Nghrist Iesu. Ac ein sefyllfaoedd amrywiol, diolch bod y sicrwydd yna gyda ni. Ac o arglwydd wrth ni ddod bore yma nawr, ni'n gweddio y bydde di'n anfon yr ysbryd glân mewn grym
ac y bydd i'n siarad a bob un ohono ni, o'r person iengaf yma i'r person hynaf yma. Ac y byddwn ni ddim yn cymhwyso i'r person sy'n eistedd wrth ein hymyl ni, ond y byddwn ni'n ymwybodol fod ti, y Duw byw, yn siarad â fi bore yma. A hynny dy ogoniant, bendith dy bobl, ac ychubiaeth eneidiau colledig. Derbyn ni, derbyn y clod, derbyn ein mawl, derbyn ein diolch ni, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr annwyl Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd, emyn sydd yn atgoffa ni, beth bynnag yw yn sefyllfa ni. Mae rai ohonoch chi falle mynd trwy amser anodd, yn bersonol, yn deuluol, o fewn eglwys, a mae yna ofnau yn dod. A mae'r emyn yma yn atgoffa ni o wirionedd hyfryd. Pan rwy'n ofni colli ffydd, Crist, fe'm dal yn dyn. Pan ddaw temtiwr trech rhyw ddydd, am deil yn dyn. Dal fy ngafael, fedrai fyth ar fy nyrus daeth, a mae oer yw nghariad i, rhaid iddo nal yn dyn. Gyna gytgan, am deil yn dyn, am deil yn dyn, fy ngwaredwr, am car, am deil yn dyn. Ei hyfrydwch yw ei braidd, Crist, fe'm deil yn dyn, gwerthfawr yn ei olwg glân, am deil yn dyn. Dyna'n hyder ni, nid fod fi yn gafel yn dyn ynddo fe, ond bod yn gafel yn dyn yno ni. Gydwch ni godi i ganu mawl i Grist.
Wel, ni am ddarllen o air Duw bore yma o Salm 84. Salm 84. Mae'r salm yn dechrau'r 4 adnod gyntaf hiraeth y salmydd i fod yn heml Duw, i fod ym mhresenoldeb y Duw. A mae'n eiddigeddus hyd yn oed o adar y to bod nhw gallu bod yna yn nho y deml yn agos i'r allorau, agos i bresenoldeb Duw. Ac mae'r daith yna yn un anodd, ond ef am deil yn dyn. Gadewch ni wrando ar air Duw. Mor brydferth yw dy breswylfod o arglwydd y lluoedd. Yr wyf yn hiraethu, yn dyheu hyd at lewig am gynteddau yr arglwydd. Y mae'r cyfan ohonof yn gweiddi'n llawen ar y Duw byw. Cafodd hyd yn oed a deryn y to gartref arwennol nith iddi ei hun, lle mae'n magu chywion wrth darllorau di. O arglwydd y lluoedd, fy mrenyn am Duw. Gwyn ei byd y rhai sy'n trigo yn dy di, yn canu mawl i ti'n wastadol. Gwyn ei byd y rhai yr wyt yn noddfa iddynt ar ffordd y perynion yn ei calon. Wrth iddynt fynd drwy dyffryn beca, fe'i cant yn ffynon. Bydd y glaw cynnar yn ei orchuddio a bendith, ant o nerth i nerth, a bydd Duw y diwiau yn ymddangos yn Seion. O arglwydd Dduw'r lluoedd, cliw fy ngweddi, gwrando arnaf o Dduw Jacob. Edrych ar ein tarian o Dduw, rho ffafr i theneiniog. Gwell yw diwrnod yn dy gynteddau di na 1000 gartref. Gwell sefyll wrth y drws yn hif yn yw na thrigo ymhebyll drygioni. Oherwydd hael a tharian yw'r arglwydd Dduw, rhydd ras ac anrhydedd. Nid atal yr arglwydd unrhyw ddaioni oddi wrth y rhai sy'n rhodio'n gywir. O arglwydd y lluoedd, gwyn ei fyd y sawl sy'n ymddiried ynot. Gadewch ni weddio. Ein tad, i ni'n dod ato ti bore mawr newydd gyda mawl a diolch. Beth bynnag yw ein sefyllfa ni, ni'n ymwybodol bod gyda ni destun can. Bod yna iachawdwriaeth ar gael. Bod yna waredwr i rai gwael fel ni. Ac o arglwydd i ni am ddiolch i ti, am dy ryfedd gariad di. I ni am ddiolch i ti am roi dy unig anedig fab i farw mwyn i ni gael byw. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist, yr holl ewnaeth iddo fe ddarostwng ei hun, iddo fe fyw bywyd perffaith ein mwyn, iddo fe ddioddef yn yr ardd ac yna codi a mynd i'r groes ein mwyn. Diolch bod e wedi atgyfodi, dy fod ti wedi gweiddi bodlon yn yr iawn. Ac ni'n diolch hefyd arglwydd bod e wedi esgyn i'r nefoedd, am bod hynny wedi achosi bod e'n anfon yr ysbryd glân sydd yn trigo nawr yno ni. O arglwydd ni'n dy addoli di, yn dy ganmol di, yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac o arglwydd ni'n diolch bore yma. Ti'n gwybod yn union sut i ni'n teimlo fel unigolion. Ti'n gwybod yn sefyllfa ni fel teuluoedd. Ti'n gwybod yn sefyllfa ni fel eglwysi. A ti'n gwybod beth yw yn sefyllfa ni fel gwlad. Ac yn ein sefyllfa, i ni'n gofyn o Dduw y bydde di'n closio ato ni. Y byddwn ni'n ymwybodol ein gwendid ni, ein ffolineb ni, bod ni'n ddiogel am dy fod ti yn dal ni'n dyn. Os yw Duw trosom, pwy a all fod yn herbyn. O arglwydd, ni'n diolch arglwydd bod dim rhaid i ni fynd i Jerusalem, bod dim rhaid i ni deithio'n bell, dy fod ti gyda ni bob amser,
a bod gyda ni archoffeiriad nid un cyffredin, ond archoffeiriad mawr yn gweddio ac yn eiriol troso ni. Archoffeiriad sydd yn deall ac yn gallu cydymdeimlo a bob sefyllfa i ni'n ei wynebu. O Arglwydd, diolch. Mae'n rhyfedd dweud, ond diolch bod Crist wedi dioddau. Am ei fod e felly yn gallu cydymdeimlo a rhai sydd yn dioddau heddi. Ac wrth i ni edrych eto bore yma nawr ar Grist yn yr ardd, o Arglwydd, hoelian llyged ni nawr, hoelian sylw ni arno fe, ac y bydd Crist o Dduw yn cael fwy o le yn ein calon ni, bydd yna fwy o ddealltwriaeth o'i ddioddefaint bydd yna ymwybyddiaeth o'i fuddigoliaeth bydd yna ymwybyddiaeth oherwydd ei fod wedi trechu y diafol, fod wedi trechu marwolaeth, fod wedi trechu pechod oddi fewn, o Arglwydd, bod yna obaith i ni, a bod yna modd i ni, hyd yn oed yn y storm, yn y tân, i brofi heddwch. Ac o Arglwydd, ni'n gweddio bydd di yn closio'n arbennig at rai fan hyn sydd yn mynd trwy storm ar hyn o bryd, bydd y gair bore yma yn gysur ac yn erth iddyn nhw. Ni'n cyflwyno brodyr a chwiorydd i ni sydd mewn gwledydd lle mae yna erledigaeth. Pobl yn cael eu camdrin, pobl yn cael Cristnogion yn cael eu taflu carchar, yn cael eu lladd. O Dduw, closio atyn nhw bore yma. Gwna iddyn nhw fod yn ymwybodol dy fod ti yn ei dal nhw'n dyn, ac bydden nhw yn profi heddwch, nid oddi fewn o nhw hunain, ond heddwch oddi wrtho ti, yr heddwch yna sydd goruwch deall yng nghanol stormydd bywyd. Gweddio felly ar y ti siarad trwy dy was bore yma, ac byddwn ni'n mynd o yma gyda rhyw dawelwch, gyda rhyw lawenydd, gyda diolchgarwch newydd, ac y byddwn ni'n rhyfeddu fwy ar dy gariad tragwyddol di, ac y byddwn ni, o Dduw, eisiau dyfoli di, ac eisiau sôn wrtho ti am Grist wrth eraill, o Arglwydd. Bydd gyda ni nawr trigarha wrthom ni, rhagora ar ein deisyddiadau ni, clod Iesu Grist. Amen. Wel, cyn i Steff ddod ymlaen, fe ganwn ni eto fo'n gilydd, pob peth gwerthfawr fi yn y mywyd i, popeth mae'r byd yn brwydro i gael, pethau'n elw fi, nawr yn golled syth. Gwastraff yw i gyd, ers ennill Crist. Fe godwn ni i ganu.
Wel, bore da i chi myddach gweld chi unwaith eto y bore yma. Ni'n edrych ar hanes Iesu yng Gwasanaeth. Ac o'n i'n dweud ddo bod e'n ymddangos mewn 3 man gwahanol. Efengyl Matthew, pennod 26, Luc 22 a Marc 14. A dyna'n darlleniad ni bore yma. Marc 14. Os gyda chi feiblau, os hoffech chi droi i Marc 14. Dechrau yn adnod 32. Marc 14, dechrau yn adnod 32. Deithant i le o'r enw Gwasanaeth, ac meddai wrth i ddisgyblion, eisteddwch yma tra byddaf yn gweddio. Ac fe gymerodd gydag ef Peder ac Iago ac Ioan, a dechreuodd deimlo arswyd a thallod dwys. Ac meddai wrthynt y mae fy enaid yn drist iawn hyd at farw. Araswch yma a gwyliwch. Aeth ymlaen ychydig a syrthiodd ar y ddeiar a gweddio ar ei rawr petai'n bosib fynd heibio iddo. Aba, dad, meddai, y mae pob peth yn bosibl i ti, cymer y cwpan hwn wrth wrthyf. Eithir nid yr hyn a fyna fi, ond yr hyn a fyny di. Daeth yn ôl a'i cael yn cysgu, ac meddai wrth Peder, Seimon, a'i cysgu wyt ti? Ond ni allai stwylio am 1 awr. Gwyliwch a gweddiwch na ddewch i gael eich profi, y mae'r ysbryd yn barod a'n y cnawd yn wan. Aeth ymaith drachefn a gweddio gan lefaru'r un geiriau. A phan daeth yn ôl fe cafodd hwy'n cysgu eto oherwydd yr oedd ei llygaid yn drwm. Ac ni wyddent beth i'w ddweud wrtho. Daeth y drydedd waith a dweud wrthynt, a ydych yn dal i gysgu a gorffwys, dyna ddigon. Daeth yr awr. Dyma fab y dyn yn cael ei fredychu i ddwylo pechyduriaid. Codwch ac awn, dyma fy mradwr yn agosau. Bod i ddiw helpu ni y bore yma. Wrth ni brau edrych ar yr adnodau yma. Yr wythnos yma ni'n edrych ar brofiadau Iesu yng Ngardd Gwasanaeth. A ni'n gwneud hynny er mwyn cael cipolwg ar gariad Iesu Grist, cael cipolwg o'i enaid, cael gweld canolbwynt ein ffydd ar Efengyl. Fel bod ni'n gallu rhyfedd un fwy at y cyfan a mawrygu ein Duw. Fe ddwedes i ddo, bod fi'n gynyddol argioddedig taw beth yn ei gyd angen yw cipolwg drwy'r ysbryd glân a'r gair o berson Iesu a'i gariad. A wedyn cymwyso hynny i'n bywydau ni o ddydd i ddydd. A does dim llawer o lefydd le ni'n gweld hynny'n fwy aml ac yn fwy amlwg nac yng Gwasanaeth. Canolbwynt. Fe awgrymu'r rhai taw Rhydaman yw canol y byd. Dwi ddim yn credu nhw'n deall hwnna yn America pan o'n i'n 13 mlwydd oed. Un joc bach i rai oedd yma ddo, nid yn Awstralia, ond yn America pan o'n i'n 13 mlwydd oed. Ac nhw ddim yn sylweddoli bod Rhydaman yn ganol y byd, ond i'r rhai Rhydaman yw canol y byd. Ond chi'n meddwl am ganolbwynt, chi'n meddwl am yr olwyn yna nes i gyfeirio ato ddo, ac yn y canol mae gyda chi'r hyb, canolbwynt, yr olwyn sydd yn dal y cyfan at ei gilydd. A dyna wnaethon ni ystyried bore ddo. Yr hyb canolbwynt pob peth. Bod Iesu'n fodlon yfed y cwpan. Yn fodlon yfed cwpan digofan Duw. Ei fod e'n fodlon marw fel iawn dirprwyol, substitutionary atonement. Bod e'n fodlon gwneud hynny yn ein lle ni. Dyma chi ganolbwynt hyb yr Efengyl. Bod Iesu Grist yn cymryd ein bai ni, yn cymryd ein heiogrwydd, yn cymryd ein pechod ni, digofaint Duw ar ei hun, fel bod ni yn gallu profi maddeuant pechodau. Fel bod ni yn gallu cael ein cymodi a Duw fel ein tad ac adnabod e fel tad. Yn gallu profi llawenydd a chydwriaeth. Yn gallu profi nefoedd yn lle uffern. Gobaith sicr. Mae'r holl beth yn deillio o'r ffaith fod Iesu wedi bod yn fodlon yfed y cwpan yna. A'i fod e wedi mynd i ardd Gwasanaeth a wedi dod trwy y profiad a mynd i Galfaria yn ein lle. Dyma angen fwyaf pob person.
Dyma angen chi, fi, eich ffrindiau, eich tylwyth, a'r angen fwyaf cael Iesu yn yfed y cwpan yna yn ein lle ni. Bod ni yn derbyn bod Iesu wedi cymryd y bai a bod ni'n llawn diolchgarwch. A dyma'r arddangosiad mwyaf o gariad erioed a welwyd. Fod y creawdwr ei hun yn dod yn greadur ac yn byw yn ein plith ac yn marw yn ein lle. Ac felly dyna pam nes I ganolbwyntio ar hyn bore ddo, ar hyb. A dyna pam o'n i'n dweud mae angen parhau orfoleddu yn hyn. Nid bod yn dawel neu'n embaras, ond I orfoleddu yn roes Crist, ac I lawenhau ynddo fe, ac I ymffrostio. Dyma holl sylfaen ein ffydd, neu dyma holl sylfaen ein gobaith, neu dyma holl efengil bod Iesu yn dod a troi y farwolaeth bod ni wedyn yn cael bywyd trygwyddo. A fe fydd yr oen a fyddwn ni yn ei foli am dragwyddoldeb. Am ei fod wedi yfed y cwpan nhw yn ein lle ni. Dyna I chi yr hyb, y syniad yna o'r olwyn ac yn y canol mae gyda chi'r hyb. Mae'r holl fyd a mae gyda chi'r rydaman yn y canol. A dyma chi ganolbwynt pob peth, dy fe. A mae popeth arall wedyn yn llifo fyna. Wel, heddi a fori, fi eisiau ystyried rhai o'r bendithion sydd yn llifo o fyna. Heddi, byddwn ni'n edrych ar y newid rhyfedd yna sydd yn digwydd yn Iesu. Yn adnod 33, mae e'n sôn am ei arswyd a'i drallod, ac yn adnod 42, mae e'n codi. Codwch, awn, a mae'n mynd mewn wedyn I ganol yr ardd, yn gwybod fydd Judas yno, bydd yr awdurdodau. Y newid yma yng nghymeriad ac yn osgo ac yn holl brofiad Iesu, o ing ac arswyd I sicrwydd a bydlonrwydd a phendantrwydd. A trwy wneud hyn, trwy edrych ar ein gobeithio fydd yn helpu ni gyd, wrth i ni wynebu diwedefent. Nawr wrth ddechrau paratoi nes I feddwl, oeddi hyn yn ormod I gynadledd gyda phobl ifanc. Plant, blwyddyn 7, blwyddyn 9, a fydd e'n rhy drwm. Ond y gwirionedd yw bod mwy a mwy o sôn am iechyd meddwl dydy hyn. Mae yna wersi iechyd a lles mewn ysgolion cynradd. Mae yna pandemig gorbryder, mae rai yn dweud, anxiety pandemig. Ni'n clywed yn fwy am hanesion fel y cricedwr Graham Thorpe, a ni'n clywed am tragediau fel yna. Dyma reality bywyd heddi I blant ac I bobl ifanc. Reality yw bod ni'n gwynebu rai o'r heriau fyddwn ni'n ystyried heddi. A fydd plant yn clywed am y pethau yma yn yr ysgolion, yn gweld e gyda ffrindiau yn profi fe yn y teulu. Ac felly, os nad ni'n gallu trafod hynny yma, os nad ni'n gallu trafod hynny yn yr eglwys, wedyn beth yn digwydd, bydd pobl yn gweld bod dim ateb gan yr eglwys, a bod dim geiriau gyda ni, a byddwn nhw'n troi I lefydd eraill am gymorth. Gai annog chi os oes unrhyw beth heddi sydd yn taro chi, sydd yn anodd, a os yna brofiadau chi'n gallu unieithu a fel dywedodd Gwydion ar y dechrau, pidwch bod yn dawel. Rhannwch ag eraill. Ffrind, tylwyth, rhywun yn yr eglwys, trowch at Dduw. Beth sydd gan yr efengil? Beth sydd gan y Beibl I ddweud am yr holl bethau yma ydyn? Os na atebion I rai o heriau mwyaf ein dydd ni? Neu os angen I ni fod yn dawel ac outsource y cyfan I bobl eraill? Mae'n debygol hefyd, wrth gwrs, wrth I gymdeithas, felly brofi hyn fwy yn fwy, bydd hyn yn dylanwadu ar Gristnogion hefyd. Ni gyd yn bobl yn hoes. Ac felly bydd y profiadau yma'n lledu mewn i'r eglwys. Dyn ni ddim yn imwn i'r pethau yma. Fe fydd yna ddioddefiadau am ein bod ni'n Gristnogion oherwydd ein ffydd ni. A hefyd bydd yna ddioddefiadau oherwydd bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Ac felly wrth ni weld dioddeffiadau Iesu yn yr ardd a'r ffordd newidwyd Iesu o brofi'r arswyd yma i'r heddwch a'r pendantrwydd. Yng ngweddi yw bydd e'n helpu chi hefyd ac yn helpu fi p'un chi yn helpu pobl eraill ac yn gofalu amdanyn nhw neu yn mynd trwy fe eich hunan. Glywon eiriau David Job, ddo? Wel, dyma chi Thomas William o ddiwedd yr 19th ganrif
Fe enaid, gwel i Gwasanaeth, edrych ar dy brynwr mawr yn y ring ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Ni'n mynd i edrych ar hyn, ond ni'n mynd i edrych hefyd ar y newid, a'r heddwch a brofodd Iesu. Gyntaf gyd then, y poen dirdynol yn yr ardd. Chi'n cofio'r hanes. Mae Iesu wedi bod gyda'r disgyblion yn yr oruwch ystafell yn nos Iau yw e, y noson pan y gafdde i fredychu. Mae wedi bod yn yr oruwch ystafell, y cyfan ddigwyddo fyna, mae e'n mynd trwy y Ddyffryn Cydron, yn mynd wedyn i fynydd yr olewydd ac mae yna ardd yn o gardd Gwasanaeth, mae gyda fe'r holl ddisgyblion, ond mae'n dweud wrth Pedr ac Iago ac Ioan i ddod gyda fe yn arbennig. Ac wrth nhw fynd mewn i ganol yr ardd, mae Iesu'n rhannu gyda nhw am ei arswyd. A mae'r geirfa yn debyg yn Efengyl Mathew a Marc. Mae'n sôn am arswyd, mae'n sôn am drasod. Yn Saesneg, deeply distressed, troubled. A'r geiriau dirdynol yna, y mae fe enaid yn drist hyd at farw. Mae'n syrthio i'r llawr. O'n i'n siarad gyda Gwydion ddo pan mae yna fraw, pan mae yna ofn yn aml, pan mae e'n ofnadw, mae pobl yn syrthio i'r llawr. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Oedd e'n anarferol i'r Iddew i benglunio i weddio. Ond nhw'n sefyll i weddio. Dyw Iesu ddim jyst yn penglunio, ond mae e'n mynd ar ei wyneb. Fel wedon ni ddo, bod e'n cael ei wasgu lawr i weddio bod yna fraw. Mae Salm 40 adnod 12 yn dod i'r meddwl. A mae dregioni derfedi wedi cau amdanaf. Mae Salm 43 adnod 5. Mordd ar ystyngiedig gwyt fe enaid. Mae gyda ni ddwy ffidwraig yn ein capel ni, a mae yna nyrs a mae yna ffisio sydd yn help pan ych chi'n cwmpo allan o'r pwlpit ac yn torri'ch pigwrn chi, gallai ddweud. Ond chi yn ymwybodol, weithiau maen nhw'n edrych ar bopeth ac yn sylwi ar bopeth pan mae gyda chi ddoctor neu feddyg neu ffisio, a chi'n ofni gwneud unrhyw beth i'w symud anarferol, maen nhw'n sylwi ar bopeth. Ni wedi darllen beth mae Matthew yn dweud a beth mae Marc yn dweud, ond mae Efengyl Luc, a chi'n cofio mai meddyg oedd Luc. Mae Luc yn ychwanegu twtch arall drwy adnod 42 o benod 22, bod na ddafnau o waed yn diferu ar y ddeiar. Mae Luc yn meddyg wedi clywed ac yn nodi hyn, y dafnau o waed. Hematidrosis yw hyn, mae e'n gyflwr go iawn. Mae William Hendrickson yn ei lyfr yn sôn am Leonardo da Vinci yn ei ddyddiaduron yn cyfeirio at filwr oedd yn teimlo cyment o fraw fel ei fod ei hunan yn chwysu dafnau o waed. A dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae Iesu yn teimlo arswyd, mae yna ofn, mae yna ing i'r fath raddau ei fod yn chwysu dafnau o waed. Mae'n cael ei wasgu lawr, dyma noson ddiaf Iesu, yr dyfyniad yna gan Hugh Martin, ddo, the great self-existent, independent Jehovah with his Godhead dwelling in the frail garb of human nature, lying prostrate on the cold ground. The cold ground. Chi'n cofio oedd Pedr o fewn rai oriau yn goffod cynnesu hunan, achos i bod e'n noson oer. A dyma Iesu yn chwysu yn yr ardd, yn y lle oer yma, yn chwysu dafnau o waed. Mae e dan bwysau ofnadw, ac y mae fe enaid yn drist hyd at farw. Dyma chi'r creawdwr. Dyma chi'r un oedd yn y dechreuad, Emmanuel. Duw gyda ni yn y cnawd. Yr un ar roddodd fywyd i chi ac i fi, yn datgan gyda'r disgyblion, y mae fe enaid yn drist hyd at farw. Sut mae deall yn ei gyd? Mae llawer o ddioddefent Iesu Grist yn gwbl unigryw. Mae diwynyddion yn sôn am ufuddod dioddefiadol Iesu. The passive obedience. Beth yw y passive obedience? Nid bod Iesu yn rhyw fath o orwedd lawr ac yn derbyn yr hit, ond sôn am ddioddefaint, passion,
compassion, cyd-ddioddef, fod Iesu yn ifydd ac yn dioddef yn ifydd oherwydd gofynion yr Efengyl. Dim ond Iesu fyddai'n gorfod yfed y cwpan. Dim ond Iesu fyddai'n marw fel yr oen dinam. Dioddefodd Iesu unwaith am byth dros bechodau. Mae yna bethau gwbl unigryw wrth gwrs am farwolaeth Iesu Grist, fel yr iawn yn ein lle. Dim ond oedd yn gorfod derbyn di'r gofaint a'r stryd a pechod y byd ar ei hunan dros am ni. Ond eto mae Paul yn gallu dweud yn Philippiaid 3 adnod 10 bod ni yn profi cymdeithas ei ddioddefiadau. Mae'n bosibl i'r Cristion i ddioddef i ryw radd yn yr un ffordd â Iesu. Marwolaeth unigryw, ond eto yn ei ddioddefiadau fe, mae yna esiampl a mae yna batrwm. Cyntaf Pedr, pennod 2, adnod 21, dioddefodd Crist yntau er eich mwyn chwi, unigryw, gan adael i chwi esiampl. Fe gafodd e siom. Y disgyblion yn cwmpa i gysgu ac yn ei adael e lawr, tair gwaith, byddwn ni'n meddwl am hyn y fori. Yr unigrwydd, bradychiad, Judas, a'r holl disgyblion yn ffoi, ac wrth gwrs y teimlad yna o dristwch hyd at farw. Mae'n bosibl i'r Cristion i brofi hyn. Falle oherwydd ei fod e'n Gristion, neu falle am ei fod e'n byw mewn byd syrthiedig. Mae'n bosibl i'r Cristion i blymio i'r dymderoedd emosiynol. A ni'n gallu rhoi atebion diwynyddol, a ni'n gallu cysuro, ond tybed os oes yna i profiadau i ni jyst ddim yn deall. A mae yna rai profiadau sydd ddim yn ffito'n categorïau ni a'n bocsys ni. Psalm 43 eto, y mae fenaid mor gythryblus o mewn. Elias yn cyntaf Brenhinoedd 19, dyma ddigon bellach o arglwydd, cymer feinioes, nid oedd ddim gwell am hynafiaid. Neu Jeremia, am Griffiths yn dyfynnu Jeremia pennod 9, o na baith ymhen yn ddyfroedd fel yr wylwn yn ddilai. Dyma fy arwr newydd i Hugh Martin. Darllenwch y llyfr yma, The Shadow of Calvary, mae'n arbennig iawn. Yn gafodd ei glefyd ar yr ymenydd, ac am 2 flynedd ola i fywyd oedd e mewn asylum. Mark Meinel yn ficer, yn cyhoeddi llyfr gan ddyfynnu Psalm 88, When darkness seems my closest friend. Depression has felt volcanic at times. It may be relatively dormant for some time, while its lava and force are constantly shielded beneath the tectonic plates. Then, without warning, it is unleashed. The only thing one can think of is for it all to stop, for the internal clamour of the brain blizzard to be silenced. Dyna chi gewri yn y ffydd. Y brenin Dafydd sy'n deip o'r Iesu, Elias, Jeremia, dyn fel Hugh Martin ath ysgrifennu'n dwreithog am yr Iesu mewn ffordd arbennig. Mark Meinel, gweinidog efengylydd effeithiol, yn cael ei llorio, yn anganu rhywbeth rwyf yn drist hyd at farw. Mae yna Gristnogion sydd yn byw mewn tywyllwch, ac efallai'n ofni mynd i'r eglwys oherwydd bod nhw'n ofni ymateb Gristnogion. Yn ofni condemniad. Yn ofni bydd pobl ddim yn deall. Yn ofni bod dim atebion gan yr eglwys. A mae Cristnogion yn atal mynd i'r eglwys, yn ymateb rhag mynd i'r eglwys ac yn mynd i lefydd eraill. Achos dyn nhw ddim yn credu fod gan y ffydd neu Gristnogion unrhyw beth i ddweud. Ni angen dysgu gwrando, chi'n gwybod. Ni angen dysgu deall. Ni angen dysgu cyfleidio pobl. Mae angen doethineb a defnadaeth, achos bydd na bechod yn y mix. A bydd na angen weithiau gofal proffesiynol,
secular hyd yn oed. Ond dyma chi yr un cyfriawn fan hyn. Dyma chi yr un gwbl sanctaidd. Yr un a wynebodd pob math o dreialon yn union fel chi a fi, ond heb bechod. A dyma fe, y creawdwr, Emmanuel, yn dweud y mae gennyf dristwch hyd at farw. Ac felly fe dylai hynny wastad atgoffa ni bod angen, compassion, cyd-ddioddau, i wrando. Pobl yn sôn am warm space. Ydych eglwys chi yn warm space? Pontydawe wastad yn warm. Dim angen warm space ym Pontydawe, achos mae'r haul yn disgleirio ar Pontydawe. Os oes gyda chi warm space, wel, yn ychwanegol i hynny, mae angen i'n eglwysni fod yn llefydd diogel. Lle gall bobl fynd a rannu boed yn Gristnogion neu'n angredinwyr, a bod nhw'n gwybod fydd na Gristnogion fydd yn deall. Pan o'n i'n dechrau gyda gwaith myfyrwyr, ges i gyngor, listen and don't be shocked. Pan mae rhywun yn rannu rhywbeth, dyngoswch gyd yn deimlad. Dyngoswch bod chi'n deall. Dyngoswch bod gan y Beibl rhywbeth i ddweud. Ac felly dyma chi ddioddefent Iesu. Ond beth sy'n hyfryd yw bod yna newid. Mae yna heddwch, mae yna fydlonrwydd yn dod dros Iesu, mae yna oleuni yn torri mewn. So mas chi wedi bod yn edrych ar wawl y gogledd, y Northern Lights yma. Chi'n mynd mas, a chi'n mynd gweld dim byd, a chi'n gweld rhyw fath o gysgod, a chi'n goffa rhoi y ffôn lan, a chi'n gweld e trwy'r ffôn. Waw, mae'n anhyfryd. Chi'n goffa wneud rhyw ymdrech arbennig i weld y goleuni yma. Ond does dim rhaid mynd i ryw ymdrech fawr i weld y goleuni yn torri trwyddo fan hyn. Mae Iesu'n adnod 32 a 33 yn sôn am ei arswyd a'i drallod. A wedyn mae'n mynd mlaen ar ddiwedd yr adran yn dweud, codwch ac awn. Mae'n newid. Mae'n ymwybodol bellach fod Judas yno, bod yr awdurdodau yna, a mae'r newid yma'n digwydd iddo fe. A s'dim sens o ofid ragor, s'dim sens o ofn neu arswyd neu drallod. Mae'n newid, mae holl osgo yn newid. Codwch, yn llawn hyder. Chi'n gwybod beth, mae'n bosib i ni brofi heddwch a thangnefedd yng nghanol gardd a storm. Sut nath Iesu newid? Beth achosodd y newid yn Iesu? O deimlo'r arswyd yma i ryw heddwch. Beth ddigwyddodd? Dyna fi eisiau ystyried. Y newid yma. A bydde hwnna'n helpu ni gobeithio ac yn helpu pobl eraill. Wel, y peth cyntaf mae'n neud wrth gwrs yw ei fod e'n gweddio. Mae'n rhoid angofio hynny fod e'n gweddio. Chi'n darllen y salmau a chi'n mynd i ryw wersi a chi'n angofio y gwers mwyaf sylfaenol, sef taw gweddi yw'r rhain. Iesu'n gweddio. Mae'n troi at ei dad ac yn gweddio. Byddwn ni'n ystyried hyn yn ddyfnach fawr i. Dyma fydd ein testyn fawr i, sef natur gweddi. Ond jyst i sôn heddi fod Iesu Grist yn gweddio. Yn ei arswyd, yn ei drallod, yn ei ofn, yn y sefyllfa yma le mae'n teimlo'n drist hyd at farw, mae'n gweddio'n gwbl onest. Nid pader sydd yma, nid rhyw fantra. Mae'n dod at ei dad, yr un newid i'n nabod ers tragwyddholdeb, ac yn siarad yn onest. Oedd e'n hyfryd clywed darlun Nathan yn eithwr amdano fe yn y Pyrenees ac yn syrthio nôl ac yn galw ar ei dad. A'i dad yn taflu y raff lawr ac yn tynnu fe lan. Fe gyd hwnna yw y record am rywun yn dwy'n darlun gyda llaw. Clywed y darlun ddo ac yn defnyddio fe y bore wedyn. Ond mae'n hyfryd y syniad yna o glywed ei dad, ei fab, ac yn helpu, yn dod. A dyna chi mae Iesu'n ei fan hyn. Mae'n galw ar ei dad. Mae'n ymwybodol o gariad ei dad. Yn ymwybodol o ei bresenoldeb e. A mae'r tad yn clywed. Hebreed adnod 5. Mae Hebreed yn helpu ni ddeall rhywfaint o brofiad Iesu yng Ngethsemane. Os trwch chi Hebreed penod 5 ac adnod 7. Mae'n adnod fan hyn sy'n sôn am Iesu
y nyddiau ei gnawd, fe offrymodd Iesu weddiau ac erfyniadau gyda llef uchel a dagrau, i'r un a oedd yn abl i'w achub rhag marwolaeth. Mae rhaid bod yn cyfeirio at Getsemane hefyd. Bod na waith, bod na ddagrau, bod na lef uchel. Mae e'n troi at ei dad, yr un oedd yn abl i'w achub. Mae'n calw arno fe, ac mae Duw yn clywed. Mae'n mynd mlaen i ddweud yn yr adnod, fe gafodd ei wrando oherwydd ei barchedig ofn. Fe glywodd Duw e. Beth yw'r ymateb? Sut mae Duw yn clywed gweddi Iesu? Wel, mae yna 3 ffes sydd yn digwydd. Y peth cyntaf yw fod yn cael ei nerthu. Mae Iesu'n cael ei nerthu yng Getsemane mewn ffordd ysbrydol a goruwch naturiol. A dyma'r un Duw sydd gyda ni. Beth sydd yn digwydd iddo fe? Wel, ni'n ymwybodol ar y groes fe fydd Iesu ar ei ben ei hunan, yn marw yn ein lle ni, yn cael ei wrthod gan y tad, ond yng Getsemane mae'r tad gyda fe. A mae'r tad yn clywed ei weddi, ac yn Efengyl Luc mae'n sôn i fod yn anfon angel o'r nef i'w gynorthwyo. Mae yna angel yn dod at Iesu yng Getsemane. O'n i siarad gyda Meirion Thomas cyn y gynadledd, a Meirion yn dweud i fod e wedi gwrando ar neu clywed am y Rabbi Duncan, yn dweud mae y peth cyntaf fydd eisiau wneud pan fydd e'n cyrraedd y nefoedd yw darganfod yr angel a nerthodd Iesu yng Getsemane a siglo i law e a diolch am nerthu Iesu yng Getsemane. Dyna sydd yn digwydd, mae yna angel yn dod. Mae Duw yn clywed gwaedd Iesu ac yn anfon angel i'w gynorthwyo. Ac yn Hebreaid eto, pennod 9, 14, mae'n dweud hyn. Mae yna gymal o ffrymodd Iesu ei hun drwy'r ysbryd tragwyddol. Mae'r ysbryd glân yn ei nerthu fe. Gwraig yn ein capel ni, fe syrthiodd i lawr stire rai blynyddoedd yn ôl, ac oedd hi yno ar y llawr wedi torri gwaelod ei chefn. A tra bod hi yno, Salm 23 yn llifo trwy meddwl. Beth oedd hyn? Wel, yr hedd na wyr y byd amdano. Duw yn nerthu, wrth iddi alw am gymorth, wrth iddi fod yn ei chyflwr, Duw yn ei nerthu hi mewn ffordd goruwch naturiol, yr ysbryd glân yn dod. Yn ein tre ni, mae gyda ni the Big C and I, mae gyda ni the Manshed, mae gyda ni bereavement counselling, mae yna Women's Aid. Ond sdim un ohonyn nhw yn gallu cynnig yr ysbryd glân, yn byw ac yn gweinyddigaethu yn ein heineidiau. Dyna beth ddigwyddodd i Iesu Grist yn noson hynno. Fe nath e alw mewn gweddi ar y tad, dyma angel yn dod i'w gynorthwyo, a dyma'r ysbryd glân ei hunan yn ei nerthu. A chi'n beth, mae gyda chi yr un tad. Os chi'n Gristion heddiw wedi ymddiried yn Iesu Grist fel eich gwaredwr, mae gyda chi yr un ysbryd glân yn byw yn eich enaid. The power of God in the soul of man. Mae gyda chi hynny. Oedd yna fachgen o'r enw Mangu yn Nigeria, a fe ddath Boko Haram ac ymosod ar ei gartre. O'n nhw'n Gristnogion, a Boko Haram, y grŵp terroristiaeth, yn dod ac yn lladd y tad o'i flanau, yn cipio'r fam a'r chwiorydd, a Mangu yn rhannu flynyddoedd wedyn am y profiad o Salm 18 y tro yma, yn llifo trwy feddwl. A dyma ei dystiolaeth, gwthiwyd fi mor galed nes i mi syrthio ar y llawr, ond cynorthwyodd yr arglwydd fi. Yr arglwydd yw fy nerth am can, ac ef yw yr un am hachubodd y diwrnod hwnnw. Iesu yn teimlo yr ofn yma, Iesu'n teimlo yr arglwydd yma, yn teimlo y tristwch yma, hyd at farw. Ond yn calw mas ar ei dad, a'r tad yn anfon yr ysbryd, gai annog chi i wneud hyn hefyd. Os chi wedi credu'n Iesu, i wybod fod gyda chi bywyd ysbrydol, gorewch naturiol yn eich enaid. A mae'r ysbryd glân yn tywallt
cariad Duw mewn i'ch unait, a hyn yn eich nerthu. Dwi ddim yn sicrwydd fydd yr gofidiau'n mynd yn llwyr. Dwi ddim yn sicrwydd fydd eich amgylchiadau chi o reidrwydd yn newid, ond fe gewch chi heddwch. Fe gewch chi rhywbeth gorywch naturiol. Profiad ysbrydol presenoldeb Duw. Yr ail ffordd mae Iesu Grist yn cael ei ateb. Wel, ysgrifwch chi Hebreaid, pennod 12 y tro yma, adnod 2. Mae'n sôn am sut nath Iesu wynebu y groes. Sut wynebodd yr ofn yma, sut ath trwy Gwasanaeth hefyd, mae'n rhaid. Ac yn Hebreaid 12 adnod 2, mae'n dweud hyn. Mwyn y llywenydd oedd o'i flaen, fe oddefodd y groes. O'n i'n clywed yn ddiweddar am Imogen Body. Heb clywed amdani o'r blaen, ond fe nath i 3 chopa Pryden, na ddim yn beth mawr, ond yn redeg rhwng pob copa, yn neud y 3 Peaks ac yn redeg o Benefis i Scaffel Pike, yn redeg i Rwyfa ac yn dringo pob un. Neu chi'n meddwl am Russell Cook yn redeg o dde Affrica i Tunisia yn y gogledd, heb stopio, yn mynd mewn blwyddyn yn redeg hyd a lled Affrica. A mae rai bod yna ymwybyddiaeth o ddiwedd y daith. Mae rai bod nhw'n meddwl am Tunisia, neu meddwl am y Rwyfa. Chi'n meddwl am y gemau Olympedd. Mae rai bod y thretwyr yma yn meddwl am y llinell derfyn, yn meddwl am y fedal aur. A bob cam o'r ffordd, oedd Iesu Grist yn ymwybodol o'r llyweunydd oedd o'i flanau. Mae e'n gallu wynebu Jerusalem yn gwybod a llyweunydd fydd i ddod. Mae'n gallu hongian ar y pren yn gwybod a llyweunydd. A rwy'n siŵr, i fod e ddim yn yr adnodau, bydd e'n wir am Gwasanaeth hefyd. I fod e yno wrth weddio wedi sylweddoli a llyweunydd. Pen draw ydy o ddefent. Eseia 53 adnod 10. Fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau. Wedi ei helbulo neu fywyd, fe wel oleuni. Bydd fy ngwas yn cyfiawnhau llawer. Fi'n siŵr wrth i Iesu deimlo'r ofn yma yn ei natur ddynol. Fe wedi atgoffa drwy'r ysbryd dân gyda'r geiriau o'r holl addewidion. Beth fydd y canlyniad ei farwolaeth? Beth fydd y canlyniad yfed y cwpan? Mae'n deall y wyllus Duw. Mae'n deall y pen draw. Dyna ddiwyddodd i Steffan wrth y fe gael ei lebyddio. Mae'n cael cibolwg o Iesu yn y gogoniant. John Bradford yn cael ei ddienyddio ac ei ferthyru ac yn troi at ei gyfaill John Leaf, oedd yn 19 mlwydd oed. Be of good comfort, brother, for we shall have a merry supper with the Lord this night. Bydd na ddioddefent. Bydd na broblemau yn eich teulu. Bydd na broblemau emosiynol, corfforol. Bydd na broblemau o fewn yr eglwys. Falle bydd na fesur o wrthod neu hyd yn oed erledigaeth. Bydd na bob math o broblemau fydd yn dod ar draws y Cristion, ond cofiwch hyn, mae na ddiwedd i'r cyfan. Mae na fuddugoliaeth dros farwolaeth. Mae na farwolaeth wedi ei chyflawni fel bod ni yn gallu cael bywyd. Bydd y dyddiadau yn dod i ben. Ac felly hoeliwch eich llyged chi ar y llyweunydd sydd i ddod. Richard Baxter yn treulio hanner awr bob dydd yn meddwl am y nefoedd. Felly mae Iesu'n ymwybodol o'r llyweunydd oedd ei flaen. A fi'n siŵr byddai hyn wedi ei gymorth. A wedyn wrth gwrs mae'r hyn sydd yn yweddu. Nid fy wyllus i, ond y wyllus di. Gwnelia'r dy wyllus. A dyna'r trydydd peth. Pobl yn sôn am happy place. Beth yw eich happy place chi? Parc y Scarlet. Ddim ragor sy'n credu. Oes Llanelli yn y cefen. Cadw bant o Parc y Scarlet. Traeth y borth. Falle cartre tyd ci mam gi. A happy place. Y lle chi'n mynd ac yn teimlo'n ddiogel. Beth yw y lle mwyaf dedwydd a diogel? Bod yng nghanol y wyllus y tad.
oedd Iesu yn ymwybodol o ewyllus y tad. Ac roedd yn gwybod fod ewyllus y tad yn dda ac yn berffaith ac yn bir, a bydd yna fywyd yn dilyn. Oedd Iesu Grist yn caru y tad ac eisiau i feddau ewyllus y tad, ac felly y lle mwyaf diogel i Iesu, a dyna fi'n siŵr pam i fod e'n gallu camu allan, yw ei fod e'n gwybod rwy'n gwneud ewyllus y tad, ac os rwy'n gwneud ewyllus y tad, dyna'r peth mwyaf mawr, dyna fy mwyd mae e'n dweud. A chi'n meddwl beth falle byddwch chi'n dioddau oherwydd eich ffydd chi? Falle bydd gwneud ewyllus Duw yn anodd. Yn yr ysgol bydd gwneud ewyllus Duw yn golygu gwatwar, yn y coleg falle bydd yn golygu unigrwydd, yn y gwaith falle bydd yn golygu bod chi'n methu gael y promotion yna chi'n gobeithio. Falle bydd gwneud ewyllus Duw yn anodd. Falle bydd eich amgylchiadau chi'n anodd. Ond cofiwch fod gyda chi Dduw yn y nef nath anfon Iesu Grist i yfed y cwpan yna yn eich lle. Bod gyda chi waredwr nath brofi hyn yn eich lle chi. Mae Duw yn eich caru, ac felly ewyllus Duw ar eich cyfer chi'n dda. Mae ewyllus Duw ar eich cyfer chi yn berffaith. Cos chi bwyso'n hynny. Eich happy place chi, eich lle dedwydd yw bod gyda Duw. Gwneud ei ewyllus i feddhau, derbyn fod ei ewyllus ar eich cyfer chi yn dda. Falle bod e'n anodd, ddim yn rwydd, ond bod e'n dda. Ac felly mae Iesu yn gweddio. Mae e'n cael ei nerthu gan yr ysbryd glân. Mae'n cael ei nerthu gan yr angel yma. Mae yna oruwch ysbryd, mae yna bwer, oruwch naturiol. Mae e'n cofio'r llawenydd. Mae yna ddiwedd i'r cyfan, bydd y cyfan yn ogoneddus. A mae'n ymwybodol hefyd bod ewyllus Duw wastad yn dda. Ac felly gyda hynny geiriau arbennig, codwch ac awn. A chi'n gweld y newid o ofn ac arswyd, tristwch hyd at farw, codwch ac awn. A mae'n mynd i'r groes, ac ar y groes mae'n gallu gweddio dros yr rhai a'i groesoeliodd. A mae'n gallu bod yn ofalus am ei fam. A mae'n gallu gweld y disgyblion yn cuddio heb deimlo atgasedd atyn nhw. A mae'n marw drosoch chi a droso fi ac yn yfed y cwpan. Diolchwch i Dduw. Byd dim rhaid i ni fyth yfed cwpan digofaint os ni wedi credu'n Iesu Grist. Diolchwch i Dduw am yr ufuddod dioddefiadol hynny, fod Iesu wedi dioddau oll efengyl fel bod chi yn cael bendithion yr efengyl. Ond does dim addewid bydd yn bywyd ni heb ddioddefaint. Bydd efallai gwrthwynebiad. Bydd na wendid corfforol, ysbrydol, problemau yn y cartre. Bydd falle ofn. Falle bydd na dristwch trethol hyd at farw. Ond mae'n bosibl profi heddwch sydd goruwch pob deall. Mae'n bosib profi heddwch o'r ei nef. Heddwch o Dduw ei hun. Ac felly cofiwch y siampl Iesu. Codwch, awn, ewch. Mae Duw eisiau chi i brofi llawenydd. Mae Duw eisiau chi i brofi heddwch. Mae Duw eisiau chi brofi bodlonrwydd. A dyna pham mae ysbryd glân yn byw ac yn trigo arnoch chi. Fe bod chi'n gweld Iesu Grist ac yn gweld llawenydd yr efengyl ac yn gweld pen draw pob peth. Fe fydd diwedd ar y rwylo. Fydd Iesu'n sychu pob deigryn. Hoelwch eich llyged ar hynny. Fe wnawn ni ganu i orffen ein hemyn gwbl hyfryd. Arglwydd Iesu, ar wan fenaid at y graig sydd uwch na mi. Craig syfadwy mewn tymysloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. Llechi wnaf yng nghraig yr oesoedd, deied dilyw, deied tan, a phan chwalo'r gredigeth, craig yr oesoedd fydd yng nghan.
llawenhewch yn yr arglwydd bob amser, fe dywedaf eto llawenhewch. Bydded eich hynawsedd yn hysbys i bob dyn. A mae'r arglwydd yn agos. Peidwch â phryderu am ddim, ond ym mhob peth gwneler eich disgyfiadau'n hysbys i ddiw trwy weddi ac ymbil, ynghyd â diolchgarwch, a bydd tangnefedd Duw, sydd gyrwch pob deall, yn gwarchod dros eich talonnau a'ch meddyliau. Yn Crist Iesu. Amen.